Насаат Кejи тартуулайт. Шейх Абдишүкүр Ажы Нарматов. Агайынылар, эже карындаштарым, зияратыңар кабыл болсын. Биз мана пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам сүннөтүнөн болгон бир сүннөтү аткарып, Ухудка келдик. Ухудтагы шахидтердин зияратына келдик. Ухуд тоосу ушул көрүнүп турган тоо. Ухуд тоосунун узундугу 7 километрге чейин барат. Эң бийиктиги 1000 метрге чейин барат. Көпчүлүгү 300-500 метрдин аралыгында. Ухуд тоосу жөнүндө пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Жабал Ухуд нухиббуху ва юхиббуна. Жабал Ухуд тоосу бизди сүйөт, биз аны сүйөбүз дейт. Жаратылыш пайгамбар саллаллаху алейхи бизге үйрөтүп, Ухуд тоосу бизди сүйөт, биз Ухудту сүйөбүз дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Ухуд тоосу жөнүндө дагы айткан хадистеринен Ухуд тоосу бейиштин тоолордон бир тоо дейт. Жабал Ухуд Min Cibel Cennet beyiştin toğlardan birisi deydi. Uhud toğusu jönünde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem la tasubbu ashabi, menin sahabalarımды sökpөгөлө deydi. Silerдің bir öňör Uhud toğuday kayrımdılık kılsaňar da sahabalardan bir uç kayrımdılığına jetpeysiňer deydi. Sahabalardan kılgan bir uç, bir kap je bolbosa muşunça kılgan sadakası biz Uhud toğusu altın kümüş sadaka kılsak da alardın darajasına jete albayt ekenbiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud toğusuna özü Abu Bakr Sıddık, Hazreti Umar, Hazreti Osman törtöğü çıkan kezde Uhud toğu titreydi. Titregen kezde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya Uhud usbut, ya Uhud toktogun fe inne aleyke en nebi ve sıddık ve şahidan. Senin üstünde Peygamber jana Sıddık eki şahit turat deydi. Eki şahit al, kiyinçere Hazreti Umar'dın bamdat namazda şahit bolgondugu, Hazreti Osman'dın şahit bolusun, Peygamber bir kança jıl murda aytıp koyuyordu. Uhud toğusunda Uhud gazbatı hicrattın Peygamber Madinaga köçüp kelgenden 3 yıldan keyin bolot. İslam tarihindagi en birinci Badr salgılaşuusunda müşrikler, kafirler öte köp kıyraganga jеңилишке жеңилет. Öte köp jogotuşat. En жақындарының қаза болады. 3 yıldan keyin öç alуу üçün müşrikler, Mekkelikler топтолуп 3000 adam келет. Канча экен? 3000'din arasında 1000'i atçanдар болот, курал жарак менен болот. 1000 деген төөлөр менен, аялдары менен келет. Максат Badırda jogotkondorдон öç alуу үчүн келишет. Келген кезде Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мадина Мунавварада өзүнүн сахабалары менен кеңешип, аларды Мадинада эме болобузбу, кандай дегенде көп сахабалардын пикири менен бул жака чыгышат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам болгону 1000ге жакын, 1000 аскери менен келет. Бирок жолдо келе жатканда Абдулла ибн Убай ас-Салул бул мунафыктардын башчысы Kandı 3000'e tuş kelesiňer, özüňөр ölümge alyp barasıňarby dep, bir 300'ge jakyn adamdy kaytarıp ketip kalat. Bolgonu Peygamber aleyhissalam 3000'ge karşı bolup, bolgonu 700 asker menen kelet bul jerge. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kelgenden uşul jerde sahabalar menen asker tüzüp, bular müşrikler bul jakta bari. Mekke'den gelgen kafirler 3000 askerleri menen, töölörü menen, atçanlar menen. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem özünün askerlerini al kezde musulmandardın başında Peygamberimiz, al emi müşriklerin başında Abu Sufyan var. Kiyinçerek musulman bolot. Abu Sufyan var, Halid ibn Walid var. Öte çoğun askerçi. Bugün köp İslam tarihinde okugan, İslam tarihinde jönünde süylögen adamlar aytat, eger Halid ibn Walid bugün bolgonda men degen generaldarga, admiraldarga soğuştun taktikasını үйrөтүп koymak deydi. Oşonday kıyın kişi bolgan al. Urmatlı musulman bir tuğan bul jerge kelgende Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 50 sahabanı moğun üstüge çıkarat. Jabal Rumat deydi. Bu toğun atı Jabal Rumat, jaaçılardın toğuçosu. Jaaçılar turgan toğ. 50 sahabanı bul jerge koyup Peygamber aleyhisselam silerge menin buyrugum eş tüşpeysiňer deydi. Uşun üstünde turasıňar jaa menen deydi. Bizdin art jaktan kele turgan bul jaktan kelgende korgoysiňar deydi. Bul betme-bet bul jaktan. 50'ün tüşpegin deydi. Peygamber aleyhisselam eğer biz talkalanıp kaza olsak da düşpeysiňer. Kerek bolsa bizdin etibizdi kanattılar, kuzgunlar kelip ala turgan bolsa da düşpegile deydi. Biz jeňilsek da, jeňsek da menin buyrugum bolmoyunça bul toğdu taştap düşpegile dep 50 sahabana koyuyordu. Salgılaşуу 3000 menen 700'ün arasında baştalgan kezde cihattın başında musulmanlar köp ilgilige jetet.
Керек болsa müşriklerden bayraқты көтерген, 6 bayrak көтерген барды қаза болады. Bayraktın aylanasında топтолушат. Бирок bayrak жерге түшкөндөн кийин эч ким ала албай калат. Булар качууга аракет кылат. Бирок мусулмандарда жихад болгон кезде олжолорду алыш керек. Müşriklerden alıp kelgen baylığı başkan alуу. Kebirler olcu alıp başlagan кезде bularda sahabalar aytат, "O bizge жеңиш жетти. Bari biz dagı dünyadan kalıp ketmeyli, çurkaylı" деген кезде bul jerde turgan paygambar dayındagan asker başı Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizdi düşme деген. Жылбайбыз дейт, койгула дейт. Ошондо onu калат да 40 чуркап кетип калат. 40 чуркап кеткенде эми тымтыракай чыгып жайылып жаткан атчандардын башында Халид ибн Валид буларды көргөндөн кийин ат менен арттан келип, мунун артынан келип, мусулмандардын артынан келет дагы ошол жерде мусулмандарды көп талкалап 70 сахаба шахид болот. Алардын катарында Саййид шухада шахидтердин эң улуусу Hazreti Hamza. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам эмчектеши, пайгамбардын амекиси, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын эң жакын эмеси. Урматтуу мусулман бир тууган, бул жерде пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламды өлдү деген кабар чыгып кетет. Кээ бир хадистерде келет, бир болгон бою дейт, 2 карыш болгон кыйкырат дейт. Мухаммад өлдү, пайгамбар өлдү деген жаман хабар болот. Пайгамбардын өлгөнүн укканда кээ бир сахабалар Мадинага кайтып калат. Кээ бирлер пайгамбардан кийин эмне уруш кылмакпыз дейт. Анас ибн Надр деген, эгер пайгамбар өлгөн болсо, пайгамбардан кийин жашап эмне кыласыңар дейт. Пайгамбар өлгөн жолдо өлбөйсүңөр деп сахабаларды кайра бириктире баштайт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам жанында 7-8 сахаба коргоп бул тоого катышат. Бул жерде пайгамбар жашынган үңкүрлөр да бар. Үңкүргө окшогон. Качып баштайт. Бирок сахабалар пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам айланасында көбү каза болот. Пайгамбар алейхиссаламдын башы жарылат. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламга касканын bir temiri yüzüne kirip ketет. Пайгамбар алейхиссаламдын кашка тиштери сынат. Пайгамбар каза болду деген жаман сөз таркайт. Ошондо Нусайба деген энебиз. Нусайба деген энебиз бул Аммардын энеси. Нусайба деген эне да пайгамбар саллаллаху алейхи ва салламдын жанында канча пайгамбарды коргойт. Ал мусулмандын аскерлерине суу берчү беле. Бирок урматтуу мусулман бир тууганым, 70 сахаба каза болду. Müşriklerden болгону 23-22 адам гана каза болот. Булар негизги мусулмандардын кыйроого учурашына пайгамбардын буйругун аткарбай койгондук болот. Ушул Жабал Руматтан түшүп кеткенден кийин кийинчерээк пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам шахидтерди жыйнады. Бул жерде шахидтердин эң улуусу ким экен? Hazreti Hamza. Пайгамбардын арыстаны, Аллах Тааланын арыстаны болгон. Пайгамбар өтө көп ыйлайт. Hazreti Hamza каза болгон кезде муну ким өлтүрөт? Вахш ибн Харб. Бул бирөөдүн кулу. Анын кулдун ээси, кожоюнунун бир тууган, атасынын бир тууган амекиси каза болгон эле. Менин амекимди өлтүргөн Хамзаны өлтүрсөң, Вахши, сени боштондукка чыгарам, сени эркиндикке чыгасың дейт. Вахш ибн Харб кийинчерээк өзү айтат. Мен бул Ухуд салгылашына келгенде бир эле максатым Хамзаны өлтүрүп, мен эркиндикке чыгыш эле дейт. Хамза чалгы чапкандай кырып келатты дейт. Хамза эч нерсенен кайтпайт эле. Allah жана пайгамбар дегенде уган баш ийем дейт эле. Алладан жана пайгамбардан башка эч нерсеге баш ийбейт эле. Вахш ибн Харб бир таштын артында башка жерде жашынып дейт. Hazreti Хамзанын бир аз курсагы ачылган кезде найзамды ыргыттым дейт. Бул Хабашадан, Эфиопиядан келген. Эфиопиянын балдары жаш кезден найза ыргытуу үйрөнөт экен. Бул 10ду ыргытканда 10ун да точно сайчу экен. Hazreti Хамзанын киндигинин астынан кирип артынан чыгып кетет. Барып өзүмдүн дейт, найзамды алуудан да корктум дейт. Жанын чыкканын билгенден кийин гана келип найзамды алып кеттим дейт. Кожоюнум сөзүндө туруп чыгарды дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам Ухуд салгылашуусу бүткөн кезде шахидтерди издеп келип Hazreti Хамзаны тапкан кезде мушриктер, кафирлар мусла деп коет. Кулагын кесип салган, мурдун кесип салган, көзүн оюп салган. Керек болсо Хинд Бинт Утба деген Хинд деген аял келип пайгамбар Hazreti Хамзанын боорун алып оозуна жутам деп аракет кылат. Кайра түкүрүп салат. Урматтуу мусулман бир тууганым, пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллам шахидтер жуулбайт. Шахидтер каны менен өлгөн жерде көмүлөт. Бирок Hazreti Хамзанын үстүндөгү кандар пайгамбардын көз жашы менен жуулат. Пайгамбар көпкө ыйлайт. Өтө кайгырат.
Sahabalar aytат, Ayşe enemiz başı, paygambardın hiç mınday köp ыйлаганды көргөн эмес edek, Hamzanın ölgöndü, Hamzanın kaza bolgonda deydi. Hazreti Hamza en saydı şuhada, Hamzanın canında Hanzala, gasilül melaika, canı toyu bolgon. Birinci keçe özünün ömür joldoşu menен жаткан. Cihatga çıkkıla, kafirler, müşrikler keldirgen kezde gusul kılbastan kelgen Hazreti Hanzala gusul kıla elegedi. Anı paygambar gasilül melaika, perişteler gusul kıldırdı deydi. Alardın katarında Amr ibn Jamuh, Sa'd ibn Rabi', paygambar salgılaşı bütkönden keyin özünde daim жүрген Zayd ibn Harisa aytat. Sa'd ibn Rabi'di barıp karagılaçı deydi. Al ölüklerдің қатарындағы же тирүүлөрдө дейт. Шахид болду же тирүү экен дейт. Zayd ibn Haris izlеп келсем дейт, акыркы демин алып жаттыр каргарада дейт. Sa'd ibn Rabi' Madinanын жетекчилерден. Пайгамбар мени сени карап кел деди дейт. Кандайсың, тирүүсүң бе эмне десе? Тирүүмүн, бирок өлүүлөрдүн катарына баратам дейт. Пайгамбарга салам айткын дейт. Менин бир туугандарыма, мусулмандарга салам айткын дейт. Aytkın alarga deydi. Alardın közü jayında kıymıldap tursa, denesinde canı olsa, paygambarga bir nerse olsa Allah'tın aldığında alarga üzür yok deydi. Oşonday kaza bolot. Akırkı canım berip jatkanda da Rasulullah'ın korgo kıla. Allah'ın aldına bargan deyim ne deysiңер degen söz menen can beret Sa'd ibn Rabi'. Sa'd ibn Abu Waqqas bilen Abdullah ibn Jahsh degen sahaba. Salgılaşıdan burada ekoz dua kıldık deydi. Dua kılgın Abdullah ibn Jahsh. Sa'd ibn Abu Waqqas paygambardın tagası, duası mustajab eken. Ekөөs toğda dua kılıp, ke sen dua kıl men amin deyin. Sen dua kılganda men amin dep tilek aytıp turayın dese, Abdullah ibn Jahsh aytat, Allah'ım bul jerde maga bir oray bolgon, kopol bolgon, kafirlardı tuş kılgın, men аны менен salgılaşıp bir kançasını öldürgönden keyin kaza olayın. Kafirдің kolundan kaza olayın. Al meni öldürgen müşrik, menin kulağımdı, közümdü kesip salsın. Közümdü oyup salsın, murdumdu kesip salsın. Kıyamatta Allah'ım gelip, bul emne oldu sağa Abdullah dese, Allah'ım senin yolunda, senin dinin için de cevap vereyim deydi. Sa'd ibn Abu Waqqas, Allah'ım maga uşunday bir kafirdi tuş kelgin, bir kançasını talqalagandan keyin bay bolsun, anın baylığını olacak kılıp alayın deydi. Keyinçerek Sa'd ibn Abu Waqqas, menin duamdan көрө Abdullah ibn Jahsh'tın duası jakşırak bolgon eken, al oşondoy bolup kaza boldu deydi. Ölükтердин катарында murdulары kesirgen başka bolgon. Bul jerde aytıla turgan masele ötө köp. Sahabalar bette 70 sahaba, ar birinin özgöçe bir emeleri var. Mus'ab ibn Umayr, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'din birinci elçisi, Madinaga İslamdap kelgen. Peygamber kelelek kezde kirбеген үй kalgan жок. Bir yıldan keyin 70'ke jakın Madinanın jetekçilerin musulman kılıp Mekke'ge alıp bargan Mus'ab ibn Umayr Mekke'deki en krasavчик. En köçelöründe ötkönde jipar jıttangan. Mekke'nin kızları özünün kol jolugunu ırgıtıp şuga turmuşka çıksam degen İslamdagı en jaş, en birinci elçi. Mus'ab ibn Umayr paygambardı korgop oşol jerde kaza bolgon kezde bir müşrik Mus'ab'tı paygambarga okşatıp sүйünөт dagın. Muhammad'ı öldürdüm dep kıyqırat. Mus'ab ibn Umayr ölgön kezde paygambardı öldü dep oyloşot. Mus'ab ibn Umayr da uşul jerde. İslamdagı birinci elçi. Madinaga İslamda alıp kelgen Mus'ab ibn Umayr. Amr ibn Jamuh degen sahaba var. Hurmatlı musulman, Amr ibn Jamuh bul özünün 3-4 balası cihatga çıkkan kezde men de çıkam deydi. Badırga barbaydı. Anın barbagandığı al çolok. Butu jakşı baspaydı. Aksap жүргөн. Basalbagan. Bирок Uhud kelgen kezde baldары ata siz oturun. Barbaysız biz barabız deydi. Al paygambardın janına ilap kelir. Ya Rasulallah, baldarım meni uşunan tosup jatat. Balkim manga şahitlik Allah nasip kılar. Maga ruhsat bergin deydi. Paygambar sallallahu aleyhi ve sellem baldarga atanga ruhsat bergile deydi. Kelet, niyetinde tuğur ele, şahit bolot. Paygambar sallallahu aleyhi ve sellem men anın oşol aksagan butu menen beyişke kirgenini gördüm deydi. Hurmatlı musulman bir tuğanım, Allah tabarak ve taala dinine uşunday kabul hizmet kılgan 70 şahitlerden mürzesine kelip ziyaret kıldık. Allah tabarak ziyaretimizi kabul kılsın. Uhud toğusu, Beyiştin toğlardan bolsa, Beyiştin toğdan bolgon. Uhud toğuna keldik. Çınığı Beyişte de uşunday birge boludu Allah taala nasip etsin.